ko mudi hu dwuma no no se ne ka hu bi ana ma eya abato besu awodo so bere awrahu sambi asi ewa chema sene ka ba ku bi adane abutu anya kwanhia mu nsem ye de ba say na Akim State University College. Akim State University College. No mo ba ye one mo boapa. Jubilee Hospital fonsu ekura ye mu twitwe ene enumrei. Na mayamfa seda ema information center sahodro bi atokase ebo no apetimu kanyame information center ewa chemache krom David ba ewa chem kwadwo kumi oso no ewa chemesem ya leader so ne awrade wa chem kroba se de yesu tumi ya wa chem dwaha aguna twafo information center wa chem abnase peace ewa chem batabi eno se wa ewa chem nyina se ya dom ewa keka no krobo tokria information center ewa chem odumase chidom ewa chem adubiase somnyame wo chiri menke na napia ewa nyankuma se da kingdom come ewa police evo Ochinenti information center wo ya osewuro god day ewa chima yeboafo ko sam ewa chima chance god first wa chim betenase erade na ya information center wa chima prekudimpa ewa achima sene adwempa ewa jinanko jama north bunu mantemu Nyaminsa Wom Information Center ewa chim nyankuma se adomara kwa information center ewa chim botwe achim akumani abuabu eke abonhwafo nyina danso atokase ebono apitim ene enumre chira wadwen 0533898915 ene ya SMS no ya wachira wadwen dia fa sanso da YouTube ni Facebook nso search Ahenkan 93.3 FM ya dem fili gadochi Ahenkan fo wote yenka ene enumre eyeme afia ampofo wa mene original adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wani mukan Shemamba Jibril dan sabno yantwene srane abasa Ahenkan FM ye kopia awo Ghana mrahye bedwam na wiase ye we asetrem ho ye wade ebuodo mu anhyi pa se wo kasa na asem na wo ka da bia na wo ka na grosso ana ase bia wani brisempo na wo ka nanso unsusu sa asem no betimi adane kumo akwa ye kesene wo bi adwen mu pe bebra asem buodo ma wo ka na odi ani ye mu nti na wo ka nanso kwabrane benka tachia na baba wa no woti asem no ebia anadwen ekura no odwen evil thinking ti no adwen abroso abawu sa wasem na wo ka na ya sempa asresem ebia asem de de bi nso na dania butu akwa dani anibresem ubewu na asa dane ntokwa na ebia akwa wo Ghana mrahye bedwam aye kasai pia wo Ghana mrahye bedwam right honorable Urban Kings for Suma na Backben enadua ye nadua ya nadua ya July bosome de datos aduonu mienu afempenu ni aduonu na mu speakers na dwam no senkrata bia ba beda nanim enu tinkrata mu nsebo no wode ba na we no asem no wode ba no otufo se parliament fo anya hu dwubade yie Ghana fo de omo kan na ese omu tie ni yie na wo mu si hu gira ye enesen his excellency na nado danko akufu ado chima PS ye kira safe wagiatum se ajaji fo makunumu a Chief Justice Mame Justice Arabes abato konu etwode komano no adusho gbade ni mpanifo agiatum se ajaji fo ye fo mko Supreme Court na wo mujubadie enkonkwo hyase na no na nam so a ne ababra hye bedwam se wo so ebagiatum bi enti no wose bamna hye bedwam na ja omuju omtum ansa ena omuju madie wo Supreme Court hono no abam enu nti Speaker of Parliament tinadwamu ya chese wo chiechem so na nadadan kwaku fado diabo se ono de waji atum se Supreme Court ajaje fo no maame ne se wo pe wo mu no ya fa wo mu nko na onemu mo ka de chem na hye bedwam fo de se omonwene Ghana fo kane se Supreme Court akato na abrona na nadadan kwaku fado na momo ya kwa wieyei ni yesi ya dia judge fo ko Supreme Court wi dia Ghana fo kano na mrahye bedwamfo no enyina so ansa na omonniom ombeye nyina no atimi akwa akosi asundwe mu ena no si ya bra no ansi
ana owura ba akwa no na yamra shebedwane a wogina mu de madesha word mo se hwi oso abato ampeso aso onimonyamfo kwakwa firi ye pagya ne nsa no so honorable wo bibi kan ani audio makasa aya answer speaker nso be kasa papa bi aboa no papa so sore ya MP sore ya ono so se speaker me jira ama se hwi oso fo asem na wo ka no po ho apre ho dodo ediye be asem na wo ka kire yen aw pesa wo kire mra se bedwafo adwuma ese ya na asem aba osi da na dan kwaku fado edi abasa Supreme Court judge fo ajo matumti yamfa ye de ntagire waka na wo kire mu ma ya futuo se ene anye Ghana fo ho ene anye say the speaker asem aka de o ya apre ho aprega o ya apre ho a kire ye de enya dodo nti ene arrest my case and what na say the speaker say na mimi chacha mokwa na mimi betrans akunyan uvisa da hokwa papa sehwi yo so mra shebedwani speaker of parliament na medie no movie say ya hogo so aho na mra shebedwam akura nso so mabetra bi pa be madam speaker ne Mr speaker miso ma baby panyo enti mamumbu misam ye danwa na minim dia mekeka ani speaker so sani bi edi gumra shebedwane a wajam de madesha wodmo sehwi so anye wo sani gu owura kwagwa firi yesu kire ne se onu na ye piemu e wo mra shebedwam ho want me ameka nsam keka no mo ankire no e wo mra shebedwam ho ehwa pena speaker sehwe abranto wa mebu afu ma shafu a wo afia ha mo wahe na meme sore wo se abrantie we me na me speaker akunwan me na me die me na me dwadwam trani wo fia ha MP no mo fa no nko mempe no ehomra shebedwam ha sa agro as speaker di agro abusua ehoni ho ya na mema no ofre wo mo no o man sori atie sikinken ahane wa ko gina sa hwi yo so MP so say chen sa asamo speaker ka no de onim so wo ka asampa na wanji antum nsonson bo a ani kwa so be ka ensam a be she speaker bufu enti papa sori as agro abusua MP no asori PA ya enshada hu bi sada as speaker of parliament apamo MP efim na shebedwam abusua sani ade ne koye na afiapo fami kireche mabro so dodo tie wasum. Please, you have to apply the new standing orders in this matter. But in giving you the information, I've given you an idea of the expectations of the people of Ghana. That is for you to consider as part of the report, and for the House to decide as to whether we will approve or disapprove those nominations. His Excellency clearly stated that he is constitutionally injuncted to do what he has done, and so it's now for you to also look at. Honourable Member, you want to speak? If you want, I will grant you the opportunity. Yes. Mr. Speaker, with all due respect to your chair, these preliminary remarks you are making are prejudicial, and I believe that as representing the good people of Sevi also, it doesn't lie in your mouth to remind us of the things that you said. Thank you. This is a completely rude remark, and I can send you out of the house now. It lies in my authority to do so. You represent the good people of Sefiwiaso. I represent the whole country. Please, Marshal, take him out of the house. Marshal, take him out of the house. I will not entertain such disrespect. It lies in my mouth. Abusia, dia uti ye. Mna shebedwani a ogiram de madesha won mo Sefiwiaso. Oni ye speaker ena na ekwa boot for boot to say mra shebedwam ho ayede pa nti enkoma ate ye no speaker na ne kasa di kan ena sehwe aso mra shebedwani nso de bewo mu a speaker de san twa 20 boot for boot me and you course wo mra shebedwam na dua ena wote ye no to me kasa ade wa hu bi sada oze wa hu bi sada say ya pamu MP swore enkofu bi parliament na me hu bi minim se eye Kenya Ghana de gise bi abase no na ye kwahwehwem abase ne kwahwehwem se bi asida ba dey ya ba ye what be sa oh there be ebi atete ho kwa me kroma bra so ebi ebisi oh betimi asi ebi akofo time kro betimi asi ebetimi asi nti abase de de ye ye be kwa hwehwem ye be hwehwem se ye de history bebo history no me history asebo speaker maka say
Speaker sabe ya papa we that did speaker pa. When this speaker. Asa monjini bie. Monjini bie. Wachina bie. Aha. Panyini kasa. Aba challenge no. Baka wanu watu. Asemu akakwa no kwa relax no wako. Ni boko so. Boko so. Na so be fan critical. Fan critical. Aba fan critical. Afutu sam na ode ba. Mo be fa amafa. Mo fa agbaja. Ba yo hu me masem. Enkofo bi aggressive for wiase on ba. Ewiase asempo ya muntieta break. Ebi ba ye sheshe no munam o. Ya ready ya go. Speaker jijiga demu kasa. MP. Na den. So I know den. O gira mu ma ayi. Sahi ya so. The good people of serious. Ono so Ghana nyina. O si Ghana nyina. Pati. Papa tu mi so. Ghana nyina. We na do free one mo so to so tu se tere o. Na o be kaka no ma. Baba ni se matu egu. Yanko ya di ma. Busiafo. Facebook Live, YouTube Live, ni nyina no Ahenkan 93.3 FM. Na bese na watwe mienu na watwe miensa kwa ne bosomi eso enie. Ene ye huhu wa poema ntam yanom se yade foforo bi ayiniti a eno so eye 3D yade no ebia na chete wutre ne ye na saya ye ana dengue fever sa na bibu kano ebi so se dengue fever ni nyina ko no so na ana musadi no ana sisi afoforo na ba eye diva se tu ne ba na ne chechem no watch se o she what na omo bowa enya asem ketwa ubedwu hu na wutino power when a power kasepa mu edwawo enya asem ketwa ubosu ani baako ewoso enu achi ubosu afe ofe fia so abeka ho afe ubosu umpo so enyina eya wo ya untirimu twetwen na cheso ahu se eyesa dengue fever no ebi ana chese wanya no na ni sipin so aso se de ono so de suom no motari nipa na so eyesa de wa mu ne de okongura na tibigwa maso mayenti opanyin no said oboy nchiremu some symptoms very important fever very high grade fever so they are more than 30 degrees Celsius and tear normally tear no for frontal headache until you are and those are what we call the symptoms of maybe dengue. That should be our feet now. And put your fear and so far we know severe dengue. All we are getting is also the normal dengue. But I'm going to say we see dengue the only way I said the only difference is we instead of say Anopheles no we Aedes and I know Aedes no a carrier a virus
dengue virus okay the dengue we say transmitted because malaria I say malaria gently one person ti opanyini wano director of public health officer ewo Ghana Health Service Owura Dr. Franklin Asiedu Bekwe no gusu awo chichirim sa dengue fever ne afi malaria no ensusuye demo eno echi no na wotu omanma no efo se yade no abasei no ewose ye hwe na ye pe koye befa so a yade yi ase entu atose sanse puema ntemi na yade ni frase o ya ye mpesua so achemansa mpatam ya ene eye bremu finfini mansini mu ene nanafo ene yade ni frase ase agusu atete finfini mantam ya sibia duru ho enti wo srepa etu obi bia hwe se aja ofie mu obesiesie wo wadwuma mu obesiesie wo na unidie mapa akoso se de be ya san tuntum yi se de wode malaria ba o so gates no siesie mu kama wo eye yi de fifiri ho wa fikyere fufu a wadododo de kama na timi enso aboa. In terms of approaching, yes, find a way that is solution to preventing this outbreak. It's a kind of one. We say what they see the brain now as a Libaka. The film. The film shut up the so what I socks. Yes, I'm not guessing what prevented mosquito bite. That's what 2 years. And then I turn to more. It's also we have to find a way of say we put it away or eliminate it. And we need to ensure a power. If you are saying say at the moment say we are not cocoa now I'm the cocoa to us now. Gentleman, the side basically now sign one of the ensure that power now. It gives a woman say a woman now be ensure that home so far they have say Ghana ourselves any assembly volume in command since you baby the brothers and my friends like so until I think so far no and ono yakasa mafo ewapomden asweye Dr. Franklin Asiedu Bekwen ana Ahenkan Suafo abedi akira wono ana hwe akwantuo nsam so eye Owura Hassan Tampuli wode atudwa akira hu se mprempre watete se kwafo bi the Concerned Drivers Association of Ghana wama se nyadansa ya tufu obuom sese kwatroba akuni ya 15 Ghana citizen ti wama tikokum apaya twa ya no ntu omso mbeto ahyentuade ebom no so hwamo no wo nhwe no nya eye evil thinking evil dream and wo manya no nti wo nhwe nti wo mani kura mfiri nam ene papa etu ne samsu kiremu a sabre ya yewo mu driver bia ni wono mo shankani bia na shankafo kuo bia ni wono a wo betimi agina so say fu abo akwaso nti wo ba begina so na wo beto ahyentuade ebom wo se wo bia ni sa akwanya no obia nwa waso stie mu twini twio kwa ba taxi o etrotro obia ni sa kwanya no so wose wono no ya tofu wo buom ti oba betu ahyentua buom hye wose na nka aban ni wo machia yam no fiko watu ani nsam so bia no okirekire mu se kane wono mo kwa na fu wo abu ahwiri ko 23 Ghana cedis ni akire kura no woman to na nyame adom atia ba from 15 cedis no mo ba betumo enu ti kura no ogina so chain people aka kira hyentuafo womu a wono mo fu ehyen womu a omutwi car no se obi aha nani chokwe mayibo bana hamishka no enkrantitu hamishka madam hamishka no abejeji usika na ya tufu obuom ti yesu yato eka buom a hyentuade buom a larife buom a unso fefi wani asese petuo ka che nipa ne se aban se enuru ho watwa ne sam so bio ne kura mu ya no ochem se na ya kasefu obo atia ba fom hwehwehwehwe wase kanifu obo no na mo driver fom mo so mo mpre kane na fu ala moto de sende
about 15 CDs that is about from wo yo enu nti wo ka ne pain e de akira ahyenkafo nyina se sabre ya ewo mu pa de ono de wo ka wo mu na hwa kwantuo nsam so nti wo ka ne pempe wasi ne pa ansam no kra yenye na you know bi ai ka ne jenjenjenjenje sa kwada boni atopa enti wo ka e de akira ahyenkafo ne se no mu ha mani eye ye betum na ene odan ekosi abuabu ye betum asene osimunjai na aguro bi ni mudi. The interface between the ministry and the road transport operators is normally the avenue for having some of these conversations. We haven't had any such meeting, and the numbers don't indicate to us there is need for us to trigger any review of lorry fares currently. And the transport operators have accordingly issued a statement to that effect, that there hasn't been any need for any adjustment in lorry fares currently. And so that statement clearly just puts everything to rest. There's no justification for any attempt to increase lorry fares as of today. If you recall, sometimes price of petroleum products had gone up to about 23 cedis before. Now, lorry fares were adjusted accordingly. As of now, we have petroleum products going for about 14, 15 cedis. So there's no justification. 23 kraman to na 15 amobatum. Sure. Nipa wuti nkan ya swafo abedi akira wono na hye akwantuo sam so. Owura Hassan Tampuli. Yado na ana wam enso eni agea eni omobo mo sempa pa ede bring cry parliamentary candidate Orura NS Yakumi na ni nyina eni se addition mo ade krom kyerem se enfisia poli be se eye aduosia enie eye bida ewo mo ekrom ho na campus nkania no kura nso aba be pi so omo chese yare ho sempa aya dia se ka mo kire ni nyina obia tiko ade kire won mo muntie o masam entu o mahia asem no ho anamon na dikaso anaja eye penfo kika nyoma si ani ana onsa etimi enso eka eye DC ya owo ye denchembo mesi no emu Orura bin cry ana mo bisa nsa opanyine achim ade kromfo chiam se mombe ye ommoa na omusoso ayi omani ehuna na wodi tumi no ebi na nkania pa nkania no omunwu bi da madaro mammoa wo mo wate na omo amobo eno anaja DC yi ejina mu eye se o wone eye MPP parliamentary candidate aja wono soso ehwe aboa pre emrasebe dwafie kunya de ama ade shomo eye akwatia Orura NS Yakumi onna dinkita ho amakika nyoma si ani a encha kura na enyinamode tumi no ebi atimi akopiem wa ade kwama mom so enya enyinamode nkan ne bi na nyoma atimi akonkan e de ama wo mo aja wo kan ni se ani anim se agro bi na omo edie nyakopo da roma kakan kakra aya enadwada ya eye July bo so me ne de toso aduonu mienu afimpiro ne aduonu enayi pani na kwhwe ade kromai wa kire mu se enyinamode enkania no enua ne bi sam no kazei ma omatimi de akwakogu ade kroma edi adanse se ampa omutu anamon eso mbeye omafom de aboa ama adehwomo achim ade krom sa etimi akanyinamode tumi ne ebi na eno na adehye no ma won mo achim ade krom se ye mo eye DC ne MP abaso de adai wo se de ofu dua panehwe ne ye piano na nti omadam panfo ya se papa aka kire wonom ese se womo ehwe no mudu ombo hye so na omo satimi eka nyinamode tumi no na nkania zu besuso so gangan anya December 7 for bato no omoda omna sanso beturu boom e de ama MPP aban no
matu abatu atu yede so edesumu enti se ns kumi abase obey light na ma obehye yebo ye hu se odi post na ba begu ho na mbom ye ka kire ne se onso light na sa na abatu na eduru so santi sade a ye kokrobeti no ye mfa ma no post na bandi ni age light ni de ye di hu komo ache na empenifo de koto ns ni na me ayadom omo de aba na aba nso a nwi ye penioma bebri aka ho se mo de ehu ahomane ye ka ho ba bitimi aba ma adwuma na akoso na wa rehye mi so se obeya man ti yesre ni se ombo ayen era wasi bebli se omo abo ayen na post na tumi aba post na aba de ye ni age pa bo mu wie SCC aro omo tumi de ahomane bibia aba na mo ye bibia fashion ni se post na aba de omo ye adwuma no mo tumi fa post ni megu o omo nka se ento aba mo na ye to aba mo wie ansa no ma be light na ma da bi eno di nsi wa ha sei na ye wo gide se beba esi ano ebedun so ne kase na na ewu akiri no na eno so ye bo ho mpa ese ombe ya man wo so de post na begu omo beta omo mmodin na omo nye mfa man ya min hira wo pa so wadi ne bohye so ne mpanifo mu di na chi nyina ya min hira wo ne bo no be hye no wa mu so na wadi so de aka akiri ne ye atwe ye stress so omo di post na begu on ya aka bia no enimanim nya ye be stress omo mbe ye man omo tim be ye man na ade krom se be nya lighter ka ye ni beji pa na mechre so FPP amanyoko no mo parliamentary candidate wa bona baso afi DCE onumanya for set bi kran so osibi enso no so odomatepa dia ka eche na doso no mo nyoma dwen se enua na omode abegu odom no omode ba beda wamu chese dabi eno de akoba ne se be ha dwere na mmom so mo bom maden na omudu ombo hye so na enkanea no enkosi abato bere se aba na omu nyina timi wisu dia eno omo nka hunu so ade krom de aba no betu no bum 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 de ama owura NS Yakumi ene afe Dr. Alhaji Muhammadu Baumia na omatimi abeto ane omapa wamo so ye no eso na semigusu abede nsem no nkyeremu ede ema wo no wodi achi awa abefo ntentan so Facebook live YouTube live now so hwem fonyini no kama mayentie nana bafo yamwa Adekrom community mu yeni age papa yeni age ade a yehu bi da wa ha na meme de twam yetumi ahu nam disi ne NS so na sira yesira wo se ma mo mfensi ya omonto aso enyemaye se de bosha NS ebehye ye se o ka kire ipi se ye nto abenwie ye nka se ye nto ma no ansa na wabaye obeye ansa na yato nti sa nkurase na ono nya agidie o ka kire ye no yeso nya agidie no nkurase wo mpa se obabwaye wadi ne bosha so ba se endua na ba ye wa Yadimpa Botanity community epi anwa Charles Krum Border Congo Small London Adekrum Mejina communities na nemu Yadimpa Botanity se dia waka no emremu se de we se ahia se ye wojiji so se bebem na community mbwa kakra yeso yebetumi dia support se omandwuma community labor ne ade ye dia support no yeso ye de osebe ye oyo ne ye dia support ma light no waso ansana abato no edu so na yami adom na se bem sa so 100% Adekrum community mu nti ye bo omaba so se omudi enduana ba we nana atene kanu na mayenko achema sene nso ansa ne be ko mayendi dwansa ye wia yakwa asene awrehosam asi ho no bonso Jubilee Hospital semprempre yade bi etete wo bia no wo behwe atenete ede amount 24/7 adokitafo begina so ntenten apre won kwa ede ama obu won mo ne dibre bi ekura ni nti okoda hospital pe ombase ade beto female ward ebi wo ho de na so mpe na pe private room a ebi ewo Jubilee Hospital ne bo so ofopa lab ho no mo show kama sesabio agana mu ojunsom umojem na ase ahwehwe hu ya dekorete to o mehwa ye ne sa pharmacy munro ete yade te kra efiri ho oba ofa ye fu antenatal ko Jubilee Hospital postnatal care we yin no so ya no wate wani akọ de akora na ko we yin a kyerɛkyerɛ ne ma obetumi ahwɛ de abo akwada no ho ban wapomden fam
theater hɔ no mu operations ahodro ultrasound machine ebi wɔ hɔ counseling unit wɔ hɔ bibi kyerɛ so fa apomuden sɛm anande oni wɔ makwakodi nkɔmɔ ewi ama wɔn so ano wani ya eye clinic wɔ hɔ dental clinic nso ɛwɔ hɔ no mo hwɛ se afi diabetes na hypertension for clinic wɔ canteen waduane ɛdepa insurance apomuden si achiba ne so ɛyɛ adwuma Jubilee Pharmacy won momutonro anapa awia homache time bia opese oto aduro no kwa wa ubenya aduro ni bi ato mesra wa wo machira kwan ewo odan aboabo kwantempo ne so Amanta Samson is 0244575799 0244575799 and 0241784645 0241784645 na nimpenifo atwetwe enkomo Ahenkan FM ye wo YouTube ti ya no subscribe emayen search Ahenkan 93.3 FM na dwumadi ahodro ebedi ofidua ho anyina da no abonka ye Facebook nso ye da ho Ahenkan 93.3 FM Modern Ghana obetimi atien live ewo ho zenofm.com mytunein.com so ye wo so website ahenkanfmonline.net eno nso ye wo so bi ti ya na wahwe akokenkan ensemu a ekoso wo manmu ni amanfoforo so akwakenkan bi ewo ho nso amaye afen so no pese ogbo wade tonde hu dawura bra ne ye wachem aboabo achem aboabo Presby Primary School mu a ne yebutuo na untimi nso mba de frɛ number 0244 878763 0244 Abusianfo University College say eso esanse one Akem State University College de odo man de asem na o se ba no nwumasua afam edia obi bi ne eti wo kire se enei wafiri ase a woje eye adesua foforo afimpino ne academic year no mpacho pomoje fe degree program no mana mo toy na se ti no abodin krata ukurabi anasa wati abodin krata ukurabi eye abodin krata no ukurabi a wose akwanya no abie e dia ma say obey your first degree program no e wo wodum enso akache afe awaiting results for no semo so akwanya ho momra na mapeke forms no na enwoma nkonkan emfamam wose okuta eye HND abodin krata anase diploma abodin krata na year topper program no wonum enso akache afeni wose wonum so mukuta ICA CIB CIMA munyina no osi akwanya ho mo apply na mo so munya akwanya metoa mu ngumasua eso ewo wonum aso ye wose men kan to se mature student no what defisia eye aduonu enum ede kura we no emfa hu se ukuta SSC no anase okuta wasi abodin krata ni bi wose akwanya ho so betimi apply na enoma konkan ede amawo de wo munie obi wo no nyame anim nukure no ono na ebo no hu so wode bon ho so nkakan kakra etimo saafo no woso onimsa na watwene mu ne de eye busy days e de mamo mo ba kwa adwuma ne ade a kopesika kakra enti oye adwuma na watwene mu a na watwene wie ye no waba na wabaginim de enti weekend programs no wosemen kan cho se no so ekoso den enya asamketu akra sanso ana wosemen kan cho se accommodation no eno so eyade se obetimi so aba o maso ye honom na elfo pa ya fofole fo tisabetie na ni nyina mu no asamda ewomu ene se so obi eha no hu bebre turu achimodan petem ya so okọ asante mantam no akọ eye Kwame Nkrumah University of Science and Technology KNUST no akọ ginim dia
ose onipa kro ha hu lorry fare kura de be free ade akọ ye na ukokra nso asade ho no school fees ne bo no wo soro na ehokra no accommodation so ebo wo soro ne ade no o ha hu bebre ade na wo ma eye Akim State University College san say yene Kwame Nkrumah University of Science and Technology ne akentoma pama no aye boa ma nwuma sua etumpon wa poe mantam ya etime ha hu bebre bra ya so ye na kakra bi na betua na enya nimdia wo hwehwe se wonsa enso betimi akama neoma konka de amawo ye ko abe fonten tan so ne akopeke ye forms no ewo hodum digital document no sisi ade bibia no ayemre e de ama wo ha hu bebre so be froka toto amram mu na obepeke forms okwa abe fonten tan so a easy way me patch www.auc.edu.gh www.auc.edu.gh na afi no ebia ma wo enya bie ma ope na ensembusa yebusebusa no guso na wuyiya no wie pe na wasamete ama mpanyumfo wo mo sabeka na afi no hihye ya aka akire nyina no wo de atoa so e de ama wo na obehu eye Akim State University College ewo eye Achem Asane eno ewo Asane manso across mensin no enso so emu na eja wabana oba pick forms ufri eye aboabo ena ekọ eye Asane a eye onsa nifa so wotra ye kan say Asane oyaduru amusiye ho no na no wobeduru school na ansa na waduru eye amusiye ho sanso na se ufri nkampuni mantamu ena wo ba so a wotra eye Asane amusiye na ye ne etoa so no yenye ni na eja wasi no aba pick forms amenoma akonkan e de ama kama me pacho programs na ye no ebinie eba no eye BSc accounting, BSc marketing, BSc banking and finance, BSc human resource management eno eye business programs no na mabobo so e de ama wo no eno achi oba no eye engineering programs no so a ye BSc electrical and electronics engineering and afi eye BSc computer science tia no ahye so ede amame kama na me pacho ye kan Akim State University College dia no obi anim say eye discipline, excellence and development, the greatest name in university education. For 0558 63 39 57 0558 63 39 57 and 0207 16 37 87 0207 16 37 87 na afei watimi ne yempan so atwetwe komone nkyiremu bi aka wachire no wonsum atimi ahwe de asomo kama afei yetwa eye kasiebo no eso Ahenkan FM abusiama yentu aso ne yakwa kopiem ewa Achema Asane na rahusam asi honum yi yesi Benz container car bi ni registration number JR 5004A na yesi Asane odan kwantempon so ene kai ba kunche wo dandan ho kai ba yesi port ho bi ewo South Brembura Bank Asane bank na ewo ho no ye ho no waduro na yesi port ho bonche bonka bi da kwanim enti o driver ni shankani yaja wo dandan ho anaka wa famu afi ene se ya amna no e da kwanim no port ho no eyi no tete ne faso yesi kai tete faso aka container kai bi ekura drinks ya wodi fi aguna so aduro besen akwa Achema dan Asane hono abanga nim ho na o port ho na da ho no tentam kai ene o tin na no da nwuram adan ya butu ye dan ejese eda enwuram na nyankopon na fa fie se ye kasai okra ba kokura emfri yansa wo mu nyina atiase driver ni o hwan ye odi o waka mu obia ho aye ya obi empra na behwadefo bi wo aye baby asem ni si ye ene Ahenkan kase gbotwetwe nkobo no mu kire bu se eye port ho no anti naja driver na ekwati port ho no amna ketwa na da ho no wo kwati na kwa yafa ho kina ko
and then you spare pass boy din ti ochina wo bete ni support wo no ase ka na se ni omanyi nti wo ya fa hu no o be hwadefo ne so wo ti na ni na ka no edan wuram wo mo ne Ahenkan kasebo etwetwe nkomo seni ebe tools wa ni se ke idawe ba mi sure say cost of am na down tools na down na tim se utum na ja balance ni kakra ba driver no what boy wa nya san ko di bodu anim ti driver na wa ya di mu nche kwan na omo hwe no mo meye mai why cause accident is here fa say ya lolo kwan na ede down tools ede down dem e bi nkura nya we nkwampu udu eye asuna house wa kase ba ko da ho no kra se uja ho pepepe ka bi ti mai den abo nti drivers no mudu a obi wa o ma hada onim se kwan ne ye nti onani ba no so na no apie amenemness ase so yede o balance na anye ye pepepeness odibra be na hwe ka ya dania ka ya ka kase ba fa drinks more load into hu amana ne sa no o doje amana ne se balance ne yede e fa na hwe dua kase ya esie ya driver no wa ya de ya meka se wa ya de because o di bodu enu se sia na bia nke nkofo e wo ka enu ne de ba na nke bia ye nti asempa se wada ne ka nti no enka ne bebo se ye MPs ne ade o mo ye team a o mo kasa o ma no dudwom o mo nhwe na ye kwan asese o mo ye ma Ruma medo ya hadra fo bi twa kwan mu de pipe sha ha ka kro mu twa mu de pipe shi aha de biala da bia amana ti dey is the second be den ye be ku obi wa ha o be to second ba obi o de anim be ko driver so ba na ho de ho so aye enye simply for mo team ha say mo nhwe team ha mpanifo a mo ka si hwi mo be konkran ya team ha ya na mo mpanifo mo team ha sa asane kwanya na me fa so akọ ebi mu ka asa kese nti egbo poto mu krante so ohiani wa aba mate so sade be ne yaresi ebo mu abeti pew we kura de container car ya wa lodu nyoma ene se bra Facebook be hwe adane abutu bra Facebook search Ahenkan 93.3 FM na ko YouTube so ko hwe ka ya ka ho asemi nyame na ya adom so obi anwo sani aye npu ehu ntini ya se driver no ya experience driver kanya sa wa hwa nkwode be po bibi maka nipa ewo mu nyina da krana na nanso ye de nyame ase na anu ache ni atoche driver ni no ankasa owura kwasi Joseph Yesu papa Joseph ni ekọ no so papa ya se asamu anka ya tu no so ya mote na ya nukro no wo chirechire oh ne ba ma sinye ba na medu hayana abo potosum tabo potos ni spring na ebuya spring na ebuya na jimisam ta jimisam na fere mi control ye entaja me sha me body en ma be ye intana da me smetane mo kakra cause na ka so etwomenti sabe yin paso wa ka munti na de fan we semi nsam ma ja me so be save mo na other people sana kwa me de fi aguna so am ne bra obi oda delivery de come obi de ma come ya customer drinks tafa sepa potos ana no we ni ma ya to wana mbo na yi tena mine control bia bio tanga kwa shega takasine ya wono mponaja afide ayese na kana na load ni so sabi aso adoso kakra nte na ejiminzim sana yakwe na mine me boy net on my way sebeye eni a utie ye oya driver ni shankani o odi ni pa ofi aguno so aduro ton wo be supply na drinks eni se kanyame amfafi anka na ire ne ma ente nka bio so yeda nyame ase owura kwasi Joseph na atene nka yeda nyame ase se eja oda so ti ase nya sa de a kasabre ke kansan fufuro ka we a mumfi yen kwatena ho de hu hia nko a na kwan kura so mo ye nche na papa ban mo ye no mo salam de betoton kwa me nkroma de ho kwa me nkroma akwa ya wo ye unim vie dudu adi mo ye kwanya 3 days 2 days na tutu sa honum kakra yi muntimi ansiesi sa honum ka de badua na mo yemudua na se no oduru ho awunti ase ya show ya hu se ade na seiba yenka obi anya ho hwe na asa tutu ni asa pesika foforo ni asa so de ababa ye nipa wu ansa na nipa wu kro mu fi po ansisi ampo de nipa wu am say ya normal we ade ko hwe we entrandi o se kan bibi na ko hwe wa ana se bi mpradu asa DC bi aban panyini bi na de ko hwe wa sabe ka wiase fa na nyina ate bi ate biem no bi ante ko bi ate se won ya mamu nya sa o
sisi ase untimi hu se aban no na se won contractors for sika mu oduru mu amfa nyew se contractors for na sebe mpraduasa won so ya aburo eno mu so ye sa o mi dem jiri sa aburo ni ba ye so ka ho se ya ma sika na se sika no se nya aburo ni ba ye ma sika na unim se ebu o ye ma musika no ye se mu fa musika ho ye ni e de be ma mo unim se uni sika ma nye kwan ma nje contract no because odi sika kitikiti bi no odi aye no akwaje enyo mu kunye pa nipa bebre wu enye omunkra wu dabi adai dabi wenye nyame na afia koko simple kra because ya dan ya butui enye hu nwanwa kra nyame kwa obekom na porto na akuni adai contractors nyame hwemo o ma ba ko ti mu foka kra na oyam hwehwe adai tu kwan kra na yam hwehwe ekwan na osika we ye the man wa anya ne ye etutu a wose wo sa akoye ye ma osika bia wose wo koye ne papa pre kun so shofun ase de ye ekika na nsenya adai ebe ye ibe dwurega yi ebe dwurega yi anya mo kwa mo penso de mo ye kwan jeje kwan a wo ye fiti minim kura minim abu akwa cement papa ne ayi aba papa ba fiti abu akwa ko sawi ba bia ni ko hwe edda so enye neba jeje apenso na mo dia mo ye ya 3 days pe na tutu e de nkwa mo manyo mankom enye ye eya na ha adwene ha adwene o man no nipa nkwa na mu kunku nipa ne ye beto aba mamo no omu wu a wan na beto abu 50+1 mu be danya omo de mbenya o mu benya munya na nim se bu akure ewu ebi wu kura na so kura ye yi ma bi mo she tuna ho bu ankasa nso a obi wu kura na afe na odi oni mu tuna ya se ka se nya pa setsa dia mo ewi asene da ho kwa emu osum papa odi otena ho na ka den ya ma wadwuma ye kwan papa na nipa mfa so onye ye kwan na asai na ekum nipa na oti onji ya moa wo kwan a waye se wote se akwanhia si wo so ni ase ade ya eye porto oti na obi ewu a eya ofilisei eya ofilisei ma mi afia mi fa manfo adwenkyere entoa so na ebre na nya awe yen na akua mo aboaten ewo Ablekuma Central na o kire mu se special birthday enko enfama Prophet Benjamin Okansi okay yate enti ono so de no teshi de te bibiano point simu na mo ayo nkan yo ma mi afia ye de teshi de te bibiano 0.6 what do you mean to that te bibiano ana meboa enye ni teshi ho de yigu obronu gu ho okay yate enu achi ono wa yiwo hu Trumpet outreach ko okay ankoma Foster nie ma mfa ne de nemra ofo ase ayeribi achimansa mansini mu eno ensoso ehye achim die ni mu wa hyem yi di ano odin ya achim die ni a ehye achimansa mansino emu nti nye achimansa district inside achim die ni Achimansa district inside Achimbieni. Achimansa inside. What's Achimansa inside Achimbieni? There be Mbacho. Achimbieni inside Achimansa. Achimbieni na share Achimansa mu. Nya Achimansa na share Achimbieni mu. Me da asiwo ho. Where the day? And what them say? Said you tie bia no ano no a. Chairman ye mre ye. Blofu ni do bia ni said you train here. And what I say, anijia wo ho. Ana ogidie se arehemu so wo ho. Wo share budget ya nam kwan so a eba na
oh ɛyɛ mputu nnwuma nko a saa budget no yɛnim kwan a ankoma first of all so onya budget ri bia odi hu adansi yehu aba no sekete odi atena hɔ wo se ɛno budget na eba no ɛyɛ nneɛma bɛboa ma economy na gina ɛne afia bɛma kuaye agina bra ne nko ho asɛm na wom yɛda nyame ase sɛ yɛsa wachia Mrs. Rebecca Ntiamwa Donko aka Ante Ntiamwa ɔse ɛyɛ ɔno no wɔ achimbieni ɛna ne deɛ no no okay yɛda ase wɔ hɔ we so say drivers for MPP association we are coming in numbers to support Dr. Bawumia okay yate and yes asangafo mo MPP amanyokuo ni mu no o ma boa o ho so o mo ba betai Dr. Bawumia ne owura napo achi no ma break 8 no okay odoi tema ene de ba ye ko mensa plateau ni o wasema mo nto abama JDM da e wo Ghana ha JDM ma mo nto abama no na mo nto abama ne pe free SHS obetwam wachia onimonyamfo nana ama dokuya PC edema okaikwe north ne de no okay teacher kwadwo tepa anyina suso ena ode aba wose NDC fo akyerese ampa omunni sebi kafra choni die bia amode ba be so Ghana ye hawa no ti Ghana fo mamuntie wo mo nto aba ma wo mo wachia onimonyamfo Eric nana adjumai prempe MPP PC ahafo ano north Francis kaswa ena onu so die firi ode abai wose sre Ghana fo se wo mo nto aba ne bum emfa okay wo mo nto aba ne bum emfa emma Dr. Bawumia esanse wono oyobi a sebi mpredua so wonim die mapa obetimi de abeboa ma Ghana ya ha ono to atwa teacher constitution hwemo ase asante mantamu ano so ono de anya ne nwanwa ana anya de so se obebo speaker so bo se opamo Dr. Kwaku Afriye sehwi yo so MP opam ne film na sebedwafie da bi oso omblemu no kura ne mo to abade man sa opagini ma de be MP de ma wo mo no anase enkrofo ye to abama wo mo so mkosi na mo mrachi bedwafie no ebi ni suba bi o mo da na di na ya na ha adwene o ha adwene pa na wo kyera be hu na wo mo de ntokwa abo ani na we tu we hu ya na ya awrehosem wachia Dr. Bawumia na afi onimonyamfo Mavis Hawa Kumsen enso so ewa ha hwe wono kra de speaker no otwa bole no wose MPP bizi omo to abama owura aban be speaker no omo na wadu omo ya pa omo na ma bibia ye bibie nanka